Saya Neko Umi udah yang punya gua. Apaan, Mbak? Waduh. Alhamdulillah, syukur ya. Kalau ada lagi tambahin lagi lah. Oh. Lo jangan pakai lama, cepet. Lo pengen cepet gak?